Makanya di antara hadis Nabi itu obat hati itu ada 5. Nah, 5 aja sih Din. Pertama, qiraatul Quran bitadabbur. Bilanya hati toh hendak tenang, qiraatul Quran bitadabbur, membaca Al-Quran dengan maknanya. Bilanya kada paham 2 maknanya, maka inya menghayati. Kita nih kada paham 2 makna, misalnya membaca Al-Quran dihayati. Oh, membaca Quran nang dibaca misalnya ayat surga tapi menangis, menghayati tadi. Jadi jakawan apanya menangis nggak tahu artinya aja. Sampai ayat surga tuh ya tuh menangis itu. Bapahala lah, bapahala orang nang membaca Al-Quran walhal inya kad tahu artinya, orang itu ibaratnya diisi wadah tapi wadah itu berlubang. Wadah itu berlubang, dikayuhakannya ke dalam banyu. Kira-kira banyunya tetanai kah kada kah? Kada. Tapi wadah tadi bersih. Walaupun inya kada tetanai banyu tadi, tapi wadah tadi bersih. Kenapa? Inya tabasuh. Nah, sedangkan orang nang tahu dengan makna itu Al-Quran, ibaratnya orang itu menggayung air dengan wadah nang sempurna tanpa celah. Di kayuhnya dapatlah banyu itu, dapat banyu itu. Tapi bilanya inya kada teliti di dalam mengkayuh, maka banyu itu kena bercampur rigat nang macam-macam. Ia nang ria, sombong, hendak minta lihat orang. Nah, jadi orang nang tahu makna ataupun orang nang kada tahu makna di dalam Al-Quran, orang itu tetap dapat padilah membaca Quran. Nah, itu. Jadi jangan tinggalkan Al-Quran. Kalau pang misalnya kita kada tahu makna Al-Quran, lalu kita tinggal baca Al-Quran, jangan. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran itu banyak fadilah. Orang nang membaca 1 huruf 10 dibalas. Nah, itu. Nah, jadi obat hati itu pertama membaca Al-Quran bitadabbur mun kawa. Nang kedua bangun malam. Kada bekamih pang lah. Bangun malam itu sembahyang tengah malam. Nah, jadi bila kita nih kurang tenang, bawa bangun malam. Ayo pang bawa bangun malam, bawa tengah malam sembahyang. Nang ketiga diantaranya obat hati nang membersihkan hati dari segala penyakit, berkumpul dengan orang-orang saleh. Berkumpul. Misalnya kita sorangan di rumah, hati kada nyaman, ada majelis, tulak ke majelis. Atau misalnya kada ada di majelis tapi guru lagi berkumpulan, tulak juga berkumpulan. Kenapa? Daripada gelisah. Berkumpul dengan orang-orang soleh itu menarangi hati. Berkumpul-kumpul dengan orang soleh itu meolah tantram di dalam hati. Ia nang nyaman, tenang. Habis rokok sebungkus. Nah, itu tak berkumpulan orang soleh. Nyaman, minuman nyaman, baroko nyaman, liur nyaman. Bolik tak guring. Nah, apalagi dipikirkan. Jadi berkumpul-kumpul orang saleh. Tapi ada bahaya. Berkumpul orang soleh itu kawa mengubah tabiat orang. Orang na asalnya jahat jadi baik. Tapi misalnya orang nang berkumpul dengan orang soleh ini kada mau ubah, tetap jahat aja misalnya. Rahatan tak kumpul aja baiknya misalnya. Nah, itu kita harus bahaya dan koreksi diri kita. Ada apa dua diri kita? Cahaya orang soleh aja kada kau menembus dirinya, kayak apalagi cahaya nang ada di wadah orang soleh kada kawa menyadarakan inya, kada kawa menambusakan hati inya, hendak cahaya yang kayak apalagi. Nah, jadi orang-orang nang ketika berkumpul orang soleh kada mau atau kada kawa atau ubah hati, maka orang itu disuruhakan perbanyak istighfar. Nah, itu dibanyakan istighfar. Nah, nang keempat nang membersihkan hati pulang perbanyak berpuasa. Apakan lagi itu puasa sunat. Kenapa? Orang nang berpuasa zahiriyahnya aja dulu orang tuh sehat.
Nabi itu kenapa walaupun makan kambing, bobohan Arab tuh nah makan kambing, behimat, sapi, kolesterol nang macam-macam, kenapa tetap sehat mereka puasa? Nya kita sini makan behimat, puasanya kada iya nang satruk, iya nang kolesterol, iya nang saraf terjepit. Kurang seimbang, makannya nyaman tapi inya ada waktu berpuasa. Nah, nang kalima nang membersihakan hati, nang mengobati hati, zikir malam diperpanjang. Jadi ada waktu misalnya kita kada berkumpulan di bawah berzikir. Nah, jangan berteleponan aja. Nah, bawa berzikir sekali-kali gitu, nah merasai rasa bau surga tuh kayak apa gerang sekali barang. Nah itu bawa berzikir. Nangka 6 ada pulang nangka 6 bawa batanang. Nah itu kenapa orang syarat awak hendak sehat hatinya harus tenang dulu. Bila orang tuh hatinya aja kada tenang, yakin dia orang tuh kada sehat. Guringin kada karuan guring. Entah nang dipikirakan gawian kah, entah beisian motor kah, malam-malam kada bulik supir membawa. Kamana supir kuni? Kada mungkin nih menjablay. Menjablay ini jam sini bulik sudah. Nah ya nang kada kau mikirakan entah. Kada kau menyudahi. Nah jadi kalimat bawa betanang tuh bujur ringan tapi maknanya besar itu. Banyak orang lupa betenang. Kada ingat lagi cara betenang tuh kayak apa. Jadi ketenangan itu penting. Kenapa? Karena orang yang hendak sehat, syarat orang itu hendak sehat, hati dulu harus tenang. Wallahu a'lam bishawab. Nah kita sebutin hadis. Jadi mau betenang aja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a lis-salati wa shalla kaffarallahu dhunubahu ma bainahu wa bainas salatil ukhra allati taliha. Rasulullah bersabda, barang siapa berwudu untuk sembahyang kemudian inya mengerja sembahyang, niscaya menghapus oleh Allah Subhanahu wa taala akan dosa-dosanya akan salat yang sedang ia kerjakan dan diantara sholat yang lain yang menggiringinya. Nah, jadi orang nang ketujuh menggawi sembahyang, apakan lagi itu tepat waktu, Allah Ta'ala hapuskan dosa inya dari sembahyang satu ke sembahyang yang lainnya. Misal mahadang asar, juhur misalnya tepat waktu sembahyang. Nah, dari subuh inya tadi tuh, nah subuh sampai marah ke juhur, nah inya tepat waktu sembahyang tadi, dosanya diampunkan oleh Allah Ta'ala. Nah, maka dari itu biar maksiatkah tetap sembahyang, biar masih berminumkah tetap sembahyang, biar gawian masih kada baguskah tetap sembahyang. Kenapa? Kalau gara-gara sembahyang itu dosa-dosa itu diampuni dan kita dapat ridho dari Allah. Dan kita pulang sebagai orang yang melihat kejahatan inya jangan jua sangka jahat. Kalau pena inya dimasukkan oleh Allah gara-gara sembahyang zuhur inya tadi. Nah, kalau pena inya jadi ahli surga gara-gara sembahyang zuhur inya tadi. Nah, cuma tetap nangaran nasihat tuh tetap nangaran nasihat tetap. Nah, itu. Cuma nangaran sangka baik itu dijalankan. Nah, itu. Jadi ada kisah dahulu. Ada ngarannya Allah Ta'ala menciptakan makhluk. Makhluk ini dicipta Allah Ta'ala dari api. Nah, saking besarnya ibadah inya dua Allah, saking rajinnya ibadah inya dua Allah, makhluk nang ini inya dipuji oleh Allah lalu diberi ngarannya Azajil, ya iblis. Jadi Azajil itu lain malaikat tapi makhluk Allah Ta'ala juga, cuma dicipta
kita dari api. Cuma saking kuatnya ibadah inya, saking alimnya inya, dipuji oleh Allah, lalu dingarani azajil, diambil dari kata-kata aziz, artinya orang nang mulia. Nah, bahkan di dunia ini, di bumi ini, nah kadada sejengkal pun di dunia ini kecuali sudah terdahulu disujuti oleh azajil nang ini. Saking alimnya, saking pak ibadahnya nangaran azajil ngene, nah dunia nih sudah terdahulu disujutinya. Bahkan tempat kita duduk nih disujutinya sudah. Kadada sejengkal pun daripada bakas-bakas nang lain kecuali terdahulu inya sujud di situ. Lalu karena kemuliaan inya disetarakan inya dua malaikat. Pangkatnya nina disetarakan dua malaikat, lalu inya diangkat pangkat inya disetarakan dua malaikat. Han. Cuma kenapa jadi diusir oleh Allah? Sebuting aja kada mau sujud dua Nabi Adam, padahal nama nyuruh ini Allah. Sujud itu artinya hormat, bukan sujud menyembah, tapi lihormat ngarannya. Sujud hormat dua Nabi Adam. Kada mau, kenapa? Karena sombong. Sampai di zaman Nabi Musa, si iblis gini kehendakan bertaubat dua Allah. Ujar iblis mendatangi Nabi Musa, wahai Nabi Musa, apakah lagi Allah akan mengampuni ulun atas segala dosa yang sudah ulun perbuat, mulai Nabi Adam sampai Nabi nang lain sampai zaman pian, masihlah lagi ulun ini diampuni ya Allah. Ujar Nabi Musa, Allah Ta'ala maha pengampun, Allah Ta'ala pasti mengampuni dosa-dosa pian. Bayangkan iblis saja sekelas iblis masih kawal lagi diampuni. Nah sekarang ulun ada hajat dua pian, ujar iblis. Nah hajat ulun wahai Nabi Musa pian adalah kalimullah, maka dari itu bilanya pian kena bepanderan dua Allah, sampaikan hajat ulun. Apa hajat ikam wahai iblis? Ulun hendak bertaubat, sampaikan dua Allah. Ulun hendak bertaubat, ulun keganangan dua surga. Nah nangka itu kehendakan bertaubat, keganangan dua surga si iblis tadi. Lalu pas Nabi Musa bepanderan dua Allah, imbas sudah bepanderan disampaikan hajat si iblis tadi dua Allah. Ujar Allah, padahkan Musa dua iblis, bilanya inya hendak bertaubat syaratnya sebuting ja, sujud inya di pekuburan Nabi Adam alaihissalam. Itu aja syaratnya, sujud di pekuburan Nabi Adam alaihissalam. Diangsul oleh iblis. Ujar iblis, jangankan Adam hidup aja aku kada hendak sujud, magininya sudah jadi bangke, magini aku kada hendak sujud. Tapi iblis berterima kasih dua Nabi Musa. Ujar iblis, nah wahai Nabi Musa, karena pian sudah menyampaikan hajat-hajat ulun ada pesan dua pian, supaya pian jangan tergoda dengan tipu daya ulun. Ulun akan datang dengan setiap manusia pertama ketika manusia itu marah. Ujar iblis, ketika manusia itu marah, ulun kena mengalir di dalam darah inya dan ulun kompori hati inya ketika inya marah. Nah maka dari itu ketika kita sarik maka kita disunnatakan berwudu. Kenapa? Karena berwudu itu dapat memadamkan api yang ada di wadah iblis. Nah jadi iblis itu kan api. Jadi pas kita sarik tuh ibaratnya awak kita tuh berapi, panas kalau biasanya. Oh ya bungal benang ini ya tampar nih ya. Nah, panas biasanya awak tuh. Nah bawa berwudu. Yang kedua, ujar iblis, wahai Nabi Musa, dan yang kedua, ulun akan datang kepada orang yang hendak berperang. Ulun waswasi hati inya, ulun ingatakan inya, ulun bayang-bayangi inya dengan anak bininya, sehingga inya keingatan keluarganya dan inya mengurungkan niat hendak perang sehingga inya bulik. Nah, itu jadi iblis tuh masuk di situ. Dan yang ketiga, wahai Nabi Musa, ulun akan menghampiri orang-orang yang ketika itu inya sendirian dan ketika itu inya bersama orang yang bukan mahramnya. Nah, ya nang iblis tuh cium lah kasih. Nah, itu
tetap nang kita syahid apa ya, bilanya ketiga hal itu nah datang dua kita hancapi bawa bu udu. Kenapa? Karena bu udu itu kawa memadamkan api yang ada di wadah iblis. Orang tuh nah bilanya sarik, bilanya mau berduduk selamat pianilah miti orang sarik nama hadapi orang sarik bawa aja berduduk dulu toh. Bilanya orang tuh nah mau berduduk selamat dah piannya kada betah menempeleng belum mau duduk paling beruku. Coba aja surungi kopi, nah dulu napa gerang dulu na ikan pandirakan, nah ngopi dulu kita, nah baruko dulu, nah kayak itu. Cuma bila nangalih itu bila orang tuh nah sarik kada mau duduk, nah itu alamat dah. Ima di hampangnya tuh orang tuh enak. Pokoknya menghadapi orang sarik tuh usahakan orang tuh kawa duduk. Bilanya orang tuh mau duduk selamat sudah, kada harapan menempeleng. Paling bemamai aja. Amnya dirian, nah itu hati-hati itu masih berdiri itu. Makanya kita bilanya sarik bawa berduduk, bilanya berduduk ada kawa bawa berabah, nah masih juga sarik bawa buduk, bilanya masih juga sarik bawa mandi. Coba aja pasti ampe sarik. Nah kayak itu. Yang terakhir bawa batanang. Nah itu. Pokoknya tadi orang itu kada kawa sehat, syarat sehat hati harus tenang. Nah itu jadi orang nang hendak bujur-bujur sehat bawa batanang. Apalagi ini musim apa? Musim copet 19. Nah hati-hati kita